Aqquşlar dünyada eñ sadıq quşlar sayılalar ve beraberlikte aileni qurıp, iç bir vaqıt bir-birinden ayırılmaylar. Biz de sizden ayırılmağa istemeymiz ve tırışmaymız ve er bir seyahetimizge davet etemiz. Bu yerge kelgen vatandaşlarımız bu acayip quşlarnen beraberlikte fotoresimlerni yapalar. Añlağanıñız kibi, Heşteg işte programması Kezlevde, bugün ise programmamızda. Şeerge kirgen insannıñ diqqatını celp etken aq quşlar. Dünyada eñ qıymetli olğan tekiye dervişi. Kezlevni qorçalağan Odun bazar qapısı. Suleymaniye camisiniñ mimarı Sinannıñ Kezlevde yapqan işi. Eñ belli Qırım aşıqınıñ eykeli. Qırımnıñ iqtisadiy yollarından biri olğan Gemiler limanı. Deñizniñ tedaviy usulları. Er bir devirlerniñ şeylerini toplağan meraqlı tükânçıq. Qırımda sufizmge ait olğan yadikârlıqlardan birisi bu teke dervişi sayıla. Bina ise on beşinci, on yedinci asırlarğa ait olıp, şimdiki vaqıtta cami ve medreseden ibarettir. Tekiye dervişinde beş, yedi saat devamında dervişler aylanıp, Allanen subetleşmege tırışqanlar. Endi ise bu yer turistlerni celp etken bir abidege aylandı ve aynı zamanda da dervişler bu yerde aylanalar. Bu divarlar çoq hatıralarnı taşıylar. On beşinci asırğa ait olğan Odun bazar qapısı şimdige qadar yerinde tura ve ondan ğayrı şeerni qorçalav maqsadında qurğan ediler. Men de özümniñ evimge böyle şekilde qapılarnı ister edim, amma menim param yoq. O devirlerde hanlarnıñ paraları olğan. Endi milliy meñliklerimizge keçsek, on altıncı asırğa ait olğan Devlet Girey hannıñ vaqtında qurulğan acayip camimiz Cuma camimizdir. Onıñ güzelligi aqqında tarif etkenimizde, bu camini Gezlev mimarı qurğan, onıñ adı Sinan. Sinan mimarı da Türkiyede parallel şekilde Suleyman camisini qurğan. Acayip caminiñ tarihı bizim Qalbimizde ve ögümizde çoq hatıralarnı qaldırdı, amma doqsanıncı senelerden berli camimiz tiklendi ve Vatanımızğa ve umumen halqımızda şimdiki vaqıtta hızmet ete. Ondan da ğayrı, keliñiz, camimiz nasıl olğanınen tanış olayıq. Uzunlığı 22 metrni, keñligi ise 21 metrni teşkil etken camide on beşinci asırğa ait Quran-ı Kerim kitabı olğan. Şimdi bu kitap. Peterburg şeerinde saqlana, amma bu kitabımıznı Qırımğa ve öz ana Vatanı, bu güzel camige, Cuma camisine qaytarmaq kerek. Qırımnıñ tek Kezlev şeerinde türlü din vekilleriniñ ibadethaneleri bar, bu ise bizim halqımıznıñ ne qadar dostane munasebette olğanını köstere. Mende bir şey çıqmay, kelişmey. Amma bu insanda, on yedinci asırda Kezlevde doğğan şairda er bir şey çıqa edi. O bir sözünen, bir baqışınen, sazınıñ yırınen er bir ötken qıznı özüne celp ete edi. Amma bizim yigitlerimiz bu insandan örnek ala bilesiñiz, çünki onıñ bir baqışı, bir közleri er bir şeyni yerge qoya edi. Demek, mende de bir şey peyda oldı. Belki mende daa bir kere istidat bardır. Köreyik, o nasıl etip şiirlerni oylap tapa güzellik aqqında. Güzel olsañ, küneşke oşamaq kereksiñ. Güzel olsañ, qıyassız olmaq kereksiñ. Ebet, Akim, sen ne külesiñ? Men oyladım, mende istidat bar. Küneş aqqında laf etkenimizde, ebette, mende yırlamaq çıqmadı. Tek ne qala? Gezmek qala. Yür, Akim mennen beraberlikte. insanlardan da ğayrı bu yerde, Qırımda, hanlıq devrinde yekâne gemi merkezi olğan yeller, avalar, er bir şey bizge tesir ete. Amma bu yerge kelgen mallar bütün dünyağa Qırımdan darqalğan. Demek, alış-varış işleri Kezlevde olıp keçe edi. Ne men bu şeylerni köterip yürmek keregim? Sen oğlan balasıñ, saña ediye etem. Endi ise deñiz ilâc aphanesine muracaat etemiz. Bu bina on doquzıncı asırdan berli saqlanıp qala. Bu binanıñ kimniki dep tüşünseñiz, Rofe tedbirkârnıñki edi. O, er bir şeyni, körgeniñiz kibi, yapqan. Acayip mına ap çıqarma maşinası da bar desem, yañlışmam. Nasıl etip bu o zamanlarda böyle aplarnı, ilâclarnı yapqanlar, tüşünip baqmaq ağır bir mesele edi. Ondan da ğayrı, çoq mında terazilerni körem, amma er bir şey kâinat desem yañlışmam, çünki bu şeynen oğraşqanlar meni añlaycaqlar. Kezlevde, demek, sizge em taze avanen nefes almağa bereler, ondan da ğayrı avurmağa yol bermeyler. Er birimizniñ evimizde böyle eski şeyler bar. Demek, o şeyler bizge qartana-qartbabalarımızdan qala, yani ana-dedelerimizden qala. Eger de sizde öyle şeyler olsa, Kezlevde yerleşken böyle acayip tükânğa er bir şeyni ketirseñiz, yahşı paralarnıñ saibi olacaqsıñız. Körgeniñiz kibi, tehnik cietinden er bir şeyler bar, savut-suba, qaşıq olsun, amma böyle savutlarnı men özümni anamda körgen edim. Ondan da ğayrı, kitaplar aqqında laf etem. Kitaplarnıñ er bir türü, demek siz kereksiz kitaplarnı, oquğan kitaplarıñıznı boyağa ketirseñiz, ya da soqaqlarıñıznıñ adları da er bir şey mında bar, demek ketiriñiz ve tarihke dalarsıñız. Er vaqıt olğanı kibi, retro usul er vaqıt mod sayıla. Biz ise devam etemiz. Akim, kül. Amma bazı vaqıtlarda bu şeylerden ayırılmaq kerekmey, çünki bu şeyler bizim ayatımızda müim bir yerni tutalar. Böyle şeylerden birisi altın anahtar. Demek, 31 yıl senesi bu şeylerni bu anahtarnen altın bir teatrnı açtılar. Nasıl altın dep sorasañız, Qırım balalar teatri. Bu teatr Kezlev şeerinde yerleşe. Elbette, teeciplenmeñiz, ondan da ğayrı teatrda acayip odalar bar. Sizniñ balalarıñıznı küldürgen, olarğa güzel keyfni bergen odalardan birisi, klounlar odası. Ve eñ müimi, er bir kostümni bu insanlar içün bu yerde yaşağan vatandaşlarımız tikeler, ondan da ğayrı sanada ise dünyanıñ eñ klassik eserleri yañıray. Demek, keliñiz, anda ne olğanınen tanış olayıq. Bum! Ve teatr binasında raatlanmağa sevgen vatandaşlarımız içün acayip böyle sergi açılğan. Er bir şey yahşı, sergi yahşı, demek ayatıñız da yahşı olacaq. Bu yerde dünyanıñ eñ yaş istidatlı ressamcılarınıñ fotosuretleri ve ondan da ğayrı, anda yerge de ya da materialğa yazılğan suretler bar. Er bir insannıñ öz fikri ola, biz de oña qol tutamız, amma raatlanuv siziñ ayatıñızğa çevirilsin, biz ise devam etemiz. Yunan efsanelerinde Dionis, teatr ve yüzümcılıqnıñ tañrısı sayıla. Demek, biz endi yüzümcılıq işine yol aldıq. Men endi Kezlevniñ merkezinde, yani yüzümcılıq müzeyinde bulunam. Yüzümlarnıñ şerbetini çıqarmaq, olarnı qısmaq, bu er vaqıt bizim Qırımımıznıñ turistik ceetinden güzelleştirmesidir. Buña inanıñız, çünki milâttan evel er bir vatandaşımız yüzümniñ şırasını qısqan. Demek, bu müzeyde pek acayip bir tarihke dalğan er bir şeyler olacaq, keliñiz meraqlıca, tafsilâtlıca tanış olayıq. Şeerniñ tarihiy yerlerini ziyaret etmek pek güzel şey. Bugün bu işni yapmağa men tırıştım ve sen de tırıştıñ. Demek, bu yerden ketmege istemeyim. Amma endi qaranğılıq tüşti ve aqşam vaqtı. Ne olsa da, men sizge 100% söz berem, kelecek programmalarımızda biz bu yerge qaytacaqmız. Endi ise Akim bizni Kezlevniñ aqşamı bekley. Yür mennen beraberlikte.